Phasalo 26 Bichondro Kolsi constituency Santri Bazar Takmasora ADC village ni 3 nong board Twiparchung Hachuk amchai kaisa nokhla kuthum pandani bisingtwi bwrwirokno bakjakha rikhnai. Asalni pandao manjakha MDC Sanjib Reangno khobwi kubun adongrok. Asalni nokhla kuthum pandao MDC Sanjib Reangno karwibo manjakha Pradesh BJP Janajati Morcha Rajya Committee Ojama Korona Reang, Mondolni Vice President Ramesh Reang, Minority Morcha ni adong Zakir Hussain no khobwi kubun adongrok. Asalni pandao kok sana thangwi MDC Sanjib Reang sakha, abai tang bwtang salbrumno khlaijagwi tongkha hwnwi. Mami hwnkhe rinai spo Narendra Modi, Amit Shah, chini je Pradyut, chwng joto raja raja himo. Rajtontro le tokle kwrwi kha, arphono mane himba mane laiha. Pradyut masa, "Hum Delhi mein baat karega, Swarashtra Mantri, Prime Minister se hum baat karega." Abo ba spo, Poddo wngkha le. Tei abo se thok phiya. BJP no khe ju hamya hamya kulo, mbi no khe BJP bachari phi se MP banang phi tinang kha. Bini bo khe bo bini seba le thik tongo, bino khe bo sao BJP chaya chaya. Chaya hinkhe nijer bino swkang BJP ni twikhuk twinang thangga di. Nwng resign ri riga di BJP chaya hinkhe. Sorkar o mangnwi montri banang phi tingyo. Ar se kul phimo khe bo ju se BJP chaya, BJP rang riya. Rang rimo pho ADC o bosorom sa rang riyamo tong. ADC prosason dike bo mobile o Purno Chandra je ang nije proshno sungmo jobab rimo tongo. Aboni ta philiyok sti ei dopha ei ha hiye. IPFT wngpha ha kchaumi ha nango ha nango ha seilami BJP bai ha no sorkar achuk phi ha, ha le naiya santha ayok bule. Kaba ADC bacha phu kaba BJP bai 17 khan seat riyamo se kya pho paila mai yantha. Chwng BJP le 11 khan ni arpho se 10 jona le bachamo pai phiya. Brang le kya pho paila mai yantha. Ses porjonto khe paiha. Mebar tokhe IPFT no ses khikok ya Motha thang ha sing tong ha. Bosiba montri cha phiye. Paithok phuk khe o bosiba se kasuk ya. Santri Bazar ni simi Bikram ni kokthum, Chini Khorang.